Nipi ni, July ni 6. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Piancilna a lian 3, a neu 1 pan 6. Tua ahih ciangin singkung a hoihna mi a pilsak dingin tua a gah a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Piancilna a lian 3, a neu 6. Khensatna le a nunggu. 1890 kumin ama ut thu-in vasate thu a kan mipil Eugene Shaflin in New York khuapi Pa Khuan phualpi sungah Europe vasano 60 khah dingin khensat hi. Vasa dangte tawh kisai genkholhna pawlkhat om khintaleh Shaflin in khahkhia veve ahih manin laibu sunga kiciamteh vasate suak hi. Tu-in Europe lei khawkpi bupah tua vasate awn 85 phata hi. Ahi zongin a poina khatah tua vasate pen gamkek nam hi uh a, a omsa vasate notkhia sese uh hi. Tua banah bawng, lawi le ganhing dangte tungah natna nam khat lawh uh hi. Tua natna kizel ahih maninah kum simin dollar 800 million kisuplawh hi. Shaflin khensatna hangin ama ngaihsut zawh loh zah dongin siatna piang hi. Khensatna khatpeuh in nunggu lianpipi nei hi. Kihilhphawng khin mah taleh Adam le Eve in piansaknate tunga amau khensatna hangin siatna nunggu a pian ding mukhol thei lo uh hi. Pasian in, "Na ut utin huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding uh hi. Ahi hangin huan laizanga om singgah na ne kei ding uh hi," ci hi. Ahi zongin gulpi in khem a, Eve in singgah loin a ne hi. Tua panin Adam in zong Pasian kham singgah ne dingin khensat hi. Tua khensatna meizumin siatna, dahna le lungkhamna cihte pianlawh hi. Pasian pilna awlmawh loin lampi dang khatpeuh i teel simsimin siatna a samsam kihi gige hi. Ei khensatna pen thupi khol lo, ahih kei leh ei bek hong huzap i sakha zongin tua a kotoi kitheihsiamna ahih kei leh tomno sung lunggulhna cihte in buaina lianpi sung hong tunpih thei ziau hi. Ahi hangin Pasian lampi zui dingin i khensatna in nuntakna le hinna sungah hong kha hi. Bang khensatna in nang a ding siatna piangsak hiam? Pilvang takin bangci nam khensatna nei ding na hiam? Kong it Pa aw, pilvang taka khensatna ka neih theih nang hong huh in. Amen.